Ja. A Toto? Toto. Elmuś, tak? Elmuś. Patrz, jak go całuj. Też Elmuś. To też Elmuś. Noś ma oko. Joncie też ma? Proszę. Dziękuję. Ucz. O. Co to robi? Ała? Co to? Yes. How do you say pig? Pig? Pig to jest świnka. Aha, świnka! Faktycznie, Maryjek. A ja mówiłam, że piesek. A kto to? Zuzia? To jest... Elmuś. Elmuś. A po co pantofel ściągasz? Shoes off. Nie ściągaj. Bo zrobisz ból. Co to jest? Co to ja? Co Zuzia robi? Co to jest? Tak. Sprząta? Co to jest? Co to jest? O to jest? What is that? Elmuś. Ona myśli, że książka i czyta mówi. Oh, she thinks it's a book. She's trying to read it. Oh, I thought about a book. I wasn't sure. They're all in English. She's like, this book sucks. This. Hey Martin, good stuff. Tańcz, Zuzia. Jak Zuzia tańczy? Rączkami. No tak jak babcia. I dupką, pupką, jak ruszasz? O, ładnie. Ah, dance moves. No się to zaraz rozrusza. Put you mean Elmo can wear the sunglasses? Załóż okulary. Chodź, babusia założy. A to babusia She wants sobie to weźmie. dance with them. Daj, Elmusia ci potrzymam, a ty rękami jeszcze. Nie ma mowy Elmusia wziąć. Nie. Nie da nikomu Zuzia Elmusia, tak? Nie. Czy jest Elmuś? Coś. A jaka Zuzia jest? A pokaż, gdzie siedzi Marcin. A gdzie Marcin jest? Gdzie jest Marcin? Nie ma. Jak to nie ma? Nie da. Tu jest Marcin. No ale wiesz, jak się pokazuje to, a tu widzi. A tu Marcin jest. A Mieciu gdzie? Pokaż paluszkiem, gdzie Mieciu? Micz? Alice? Pokaż paluszkiem. Pani siedzi. Fajnie siedzi, nie może się przyzwyczaić. He says, the lady sitting there. Zuzia tańczy. Hopsa, sa. Tak lubi. No tańcz. Tańcz. She says Susie's dancing. Mały. Taci. Tu, tak. Mieciu, powiedz Lizy, żeby placka jadła. Eat some of the cake. You too. No, she just said you. I don't have to. Ja nie muszę, tylko ona. Czemu? Bo ja powiedziała mi, że ty zakazałaś. Jedzcie wszyscy przecież. Jest tam cała ta jeszcze. Elmuś. Bo ja nie jem w ogóle placków. Któż to? Chryste, panie! Proszę! She said, Nie, ktoś... she said, dear God. And then she says it right after. Kiedyś tak szafkami strzelała. Ja się już zazłościłam. Strzelała Zuzia, tak.
I babcia mówi, Chryste Panie. A ta się roześmiała, nie bała. Nie baba. Nie baba. No, nie bała się. No to ktoś dzwonił, czy? Dzwonił, no. Ciao. Może Ania. Ci Czyli sygnała tylko, wiesz? się. Patrzę. She's gonna just stare at it. Patrzę się. Nie się. A zaśpiewaj, mama śpi. It's a zipper. Fajnie. A kto to jest? Kto to jest? Co to jest? Kto to? Emuś. Soda. Soda. A po co Zuzia ściąga? Szepaty. Skarpety po co? Sam. Proszę. She's gonna take them off. Jesteś? Szepaty. Wszystko okej? No Ania, ważne, że tego, że jest wszystko w porządku. No. Dobra. Tak. Zuzia już się rozkręca. Pani je. O, pani Pani je, je. mówi na list. The lady is No. eating. Jesza. Jesza. Powiedz hi do you do. Jodu. Dobra, Ania, cześć. Powiedz hi Liz. Czekaj, bo teraz podpisy tańczy. No, cześć. Ania ją uczyła. My cousin was trying to teach her all the words and Ciula. to say hi to you and to. I wszystko How do you do? Powiedz. She's like, beat it. Powiedz Zuzia. Hi do you do. A czyja ty jesteś? Sita nie ma. Czego nie ma? Sita nie ma. Świnka jest. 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 A kto ci dał świnkę? She's giving a kiss. Kto dał świnkę? Neciu. She's like, Mieciu dał lalę. who gave? Świnkę dała Lis. Plecak dał Marcin. Tak, żeby wiedziała, że od każdego. Marcin. Marcin. Wiesz, pomalutku, pomalutku. No się pobawi. Ala. Aja. No to powiedz, cześć Ala. Cześć. No zadzwoń. Weź do ucha. Do ucha telefon weź. Weź telefon do ucha, antenę wyciąg, tak? I do ucha. I powiedz halo. Powiedz halo Ala. Nie. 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 Kto dzwoni? Kto dzwonił? Dzwoni ciocia Ala? Nie. A jak ty mówisz przez telefon? Powiedz ładnie, jak? Powiedz. Dobry. Dzień dobry. A później mówisz do widzenia? Nie. Gdzie idziesz? Gdzie idzie robić si? A my robić si? A pielucha słucha? Chodź, zmienimy pieluszkę. Nie. Nie. Dlaczego? Nie cieba. Nie trzeba? Nie cieba. Nie cieba. Nie cieba. There's no need to. Nie cieba. Mieciu? She sees my day's reflection. Nie? Chodź. Chodź do mnie troszkę. Nie. Chodź, ja ci pieluchę zmienię. Chodź. Muś tu. Zmienić ci pieluchę? Ale kochany. Chodź do mnie, chodź. Mamuś. Kto dzwoni? Mamusia. Twoja mamusia dzwoni? Zadzwoń do niej. Nie. Nie. What's that face?